E lo'u Tama e ua faafetai, ua sili loa alofa mai, ua fai ai a'u ma Tamafai, Tamafai, Tafa'amanu ai nei. E ua faafetai, ua fa'amanu, ua fai mau so o Iesu. E ola ia'u e fa'avavau, Tafa'amanu ai nei. Se finagalo e ao ai, ua fai ai a'u ma Tamafai. E le o a'u ua na o oe na o Tafa'amanu ai manu ai nei ua faafetai, ua fa'amanu, ua fai mau so o Iesu. E ola ia'u e fa'avavau, Tafa'amanu ai manu ai nei ua faafetai, ua fa'amanu, ua fai mau so o Iesu. E ola ia'u e fa'avavau, Tafa'amanu ai nei. Tafa'amanu ai nei. Olioli o matou loto i lau afio i lenei taeao. Aua o le Tupu oe o Tupu, o le Alii lava oe o Alii. O le ou mea uma, o le Atua foafoa o le atunuu o Samoa. O le Atua na faia le lalolagi ma le lagi ma mea o tumu ai. Faafetai i lenei taeao. O ai na manatu matou te aulia le taeao fou? O ai na iluilu ma talutalu e oo mai le folauga? Ae faafetai i lau afio i lenei taeao. Alafai matou, matou nofo i luga. Ia e ao foi ona matou afe atu i lau afio i le taeao fou. Aua na le seanoa lava lau afio. Ia alofa mai i lenei taeao, maua le paganoa, maua le laolao, ia matou te talatalanoa ai i au afioga ma au savali. E aoga lea e aoao, e faatonu e faapoto i matou i le amiotonu a lau afio. Faasavali le folauga e tusa o au afioga ma au savali. Ia tapenaina o matou loto, o se eleele e lelei, e paʻu ai lo matou Atua ia le fatu, ona fua mai lea i ona fua i ona lava tau. E le toʻulu ona lau, ia e manuia foi mea matou te faia ona o lau afioga ma au savali. Lei faafofoga ou tagata, o lou nuu, o lou aiga, o lou atunuu, ia, o le lalolagi atoa. Ia, alofagia matou i ai, mulumuluau foi lau upu. Fai pea ma fiafiaga i o matou loto au savali. Ia aua ne i gase lo matou Atua i o matou loto. Ae ia tupu talaulā ma ia ola au afioga, matou te ola ai pea ma o matou tutupu ane i lenei olaga le tumau. Tumau le manuia o lenei upu ma au afioga i o matou tagata. Foi le viiga ia te oe, tumau mai le faatauvaa i lou atalii e tautala atu ma le agaga maualalo. Ona o lou lava suafa Iesu. Amene ma amene. Praise the Lord. Hallelujah. Ia, viia Tama i lenei taeao. Faatalofa atu i le aiga o le Faatuatua. Ah, faatalofa atu i le pale mai foi ia, ma le alafai mai ia i lenei taeao manuia, i le alofa ma le agalelei faasoa o lo tatou Tapaau i le lagi. Ia, lea ua tatou pue manu lo outou soifua, ia maua foi si o matou ola vaivai, ia faia lea ma viiga sili o le Tama i le lagi, ia faafetaia le Atua. Ia, aua e i ai aiga o la e alafai mai le maligi o Loimata, e i ai aiga o la e alafai mai le i le manua o latou loto, a, ia pe aafia foi o latou lagona, ia viia le Alii, ia i tulaga e pei ona i ai ia le malaga le maliu ma le oti o nisi o lo o i maota gasegase, ia e faapena lava. Peitai, ia e maeu le alofa o le Alii, faafetaia lona agalelei. Faatalofa atu Julieta Uli, ia malo le folau manuia, malo le soifua maua ma le lagi e mama. Ia e le gata foi lea o le faatalofa, ia e faatalofa i le tuafafine ia Yvonne. A talofa sis, malie ananafi. E uma ae ou sau, o, kasi toatele la e faatalofa mai ia te au. Ia ona e lua tatou alaata o lo o auina tuusao atu ai ia, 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 ia faasoa foi o taeao. O le tatou alaata o le o le ola fou, ma le alaata la lea tatou o le Global Kingdom TV. Ia, viia le Alii. Malo le pale manuia, ia, malo foi ia le soifua maua ma le lagi e mama. Viia lava le Atua. Amen. Ia, o le upu a le Atua i lenei taeao, a, manatua foi o taeao faapenei, manaia lava le tatou, ia tatou fai ma tatou feiloai, ia tatou feiloai i le upu a le Alii. A, tatou te le o feiloai, ou tago e faamatalatala atu ia outou ni, ni ori o le matou aiga. A, po o le mea foi o tutupu i totonu o le matou aiga. Tatou ala ea, tatou vau i le upu a le Atua. Tatou ala ea, tatou talitali e, a la e tatou te i luga o sina vaega o le Afioga. Ua o le Afioga lea a le Atua, oi, e le uma ona faamatalatalaina. Amen. E le uma ona faamatalatalaina ia e le au kerisiano. Ia ua leva le upu a le Atua, a lenei lava e le masuesueina, o lo o faapena lava ia ona tatou i ai pea, ae o le faamanatu lava, a, ia au te iloa ua uma ona laugaina mai e auauna a le Atua ma le Kenese tau le faaaliga. Ia, ae faamanatu pea, aua o le tala a le Tusi Paia, fai mai, e mavae, a, e mavae le lalolagi, e magumagu le mutia. Amen. A o iota, e leai se iota e tasi, e leai se vaega o lenei upu e maimau pe, ma, pe mavae, e tumau pea. Ia, ka feala e ala ia le taeao tatou toe, tatou fiafia ma tatou olioli. A tōnini tōnana upu a toeaiina tatou umu fono talatala. Ia i ana afioga. Ia, viia le Alii. A, aleluia. E faavae mai se lagona i le taeao lenei. A, pe, ia faatalofa Venice, ia Tamapua. Faatalofa atu Venice Tamapua, ia God bless you. Viia le Atua, faafetai mafuta mai i lenei taeao. Ia foi pea i le Atua lona viiga. O le faavae mai se lagona i le taeao lenei i le tusi lea a manaia, a tusi lea a Iakopo. Iakopo, ia a talanoa loa i tama ia o Iakopo, a, a talanoa loa ia Iakopo, ia ua talanoa i le ia, i, i uso o Iesu, po o le aiga o Iesu. Amen. Ia pe tasi nei uso o Iesu, ia po o le au aposetolo foi sa galulue faatasi ia ma, ma Iesu. Po o, po o tino, o toto, o ivi o Iesu, A o le talanoa loa ia Iakopo, ia ese le matagofie o ana, o ana tusitusiga foi. A. Amen. Praise God. Se i siaki aku le. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Ia le Alii. Amen. O ia ngai okay ia ngai kilia le ia le. Ah, praise God. O le le taute i ia Iakopo. Amen. O le tasi nei soo e ma e ala na manaia i le i le, i le faitau. Ua fai mai le ia le molimau a le Tusi Paia lava ia, e le i talitonuina, e oo ai i le aiga o Iesu latou te le i talitonuina le faiva o Iesu. Amen. Tasi la lea tagata sa i ai foi o ia a, i le tusi lena a Ioane lona mataupu e 7 fuaiupu e 5. Praise God. E le i talitonuina e, fai mai e oo foi i le aiga o Iesu, e oo foi i ona matua, e oo foi i ona uso. Latou te le i talitonuina le misionare a Iesu Keriso. O le manaia la lea o tusitusiga a Iakopo i lata ita vaai, o le tagata na, na, na liua e le Atua, tai pei foi o Paulo. A, o le tagata na, ina ua toe tu Iesu, amene, ae galue le Ekalesia, praise God, ia ma, fa, ma ua faatulaga mai le Ekalesia i le afio ae o Iesu Keriso, ae afio ifo le Agaga Paia. Tasi lea tagata, amen, na matuā faatalitonuina e le Atua. Na matuā faatalitonuina ia ma le liuina, ia mafai loa ana, ana tusitusiga. Pei e ese le manaia o, manatua foi, a, ese le matagofie, ese le manaia o lau vaai se tagata foi lele sa fiafia i le olaga lenei, sa fiafia i le lalolagi lenei, ae e vaai atu ae liua. Leaga o le tala lena le a Iesu Keriso iā Peteru. Amen. Fai mai, o oe, a liua oe, amen, a liua oe, e faamalosi la i ou uso. Amen. Praise God. Ia lona uiga o le leva ona feoai o Iesu ma Peteru, a la e silafia e Iesu, e le, e Iesu, e le i liua. Taimi la e liua ai ma avea ma tagata fou, o ka se manaia. Tatou ola le tusi lea. Muamua le Iakopo, a Iakopo mataupu muamua. Ia le la faitau atu loa la ia lea i le fuaiupu 19. Amen. Tusa e ese le lomiga lea e manaia foi ia o upu o le lomiga tuai. O uso pele, ia manatua lelei lenei mea. Ia taitoatasi le tagata ma faavavevave le faalogo, a o le tala a le lomiga tuai, ma faataalise le faalogo, ia faagesegese ona tautala, ia faagesegese foi ona ita. Manaia fuaiupu e 20, auā e le tupu, a o le faaaoga mai i le upu maua, auā e le maua le amiotonu a le Atua i le ita o le tagata. E le tupu le amiotonu a le Atua i le ita o le tagata. Amen. Praise the Lord. Viia le Alii. Ese le, ese foi le matagofie o, o le, o le, o le faasoa a Iakopo ia i lea mea o le, a, o le faalogo, ia, ma le afuaga e ala ai ona e ita. Ou te iloa e le a, ou te iloa e le, o le, o le, o le mea lea o le tala, e fai si televave. O le mea lea o le tala, e fai si vave ona sink i o tatou taliga, i o tou fofoga ma o tatou taliga. Ona a vave aga na absorb e ou, e, lo, e, ou, e lou taliga tulou po o ou fofoga le, le information, a po o le faamatalaga foi, ia po o se upu. A le lelei na control tatou faalogo, o le vave ia na oso i o tatou loto. O le vave ia na oso mimilo o tatou loto ma o tatou mafaufau, ia ma suia ai a tatou faaiuga e fai. Amen. Fai mai Iakopo, ia faateletelegese, ia faatalise ona faalogo. O le a le uiga o le upu faatalise le faalogo? O le a le uiga o le upu faatelevave le faalogo? Amen. Faasaoasaoa le faalogo. O le a lona uiga? Praise God. Praise the Lord. Hallelujah. Lona uiga, a maua le upu, a maua le tala, nofo i lalo, auau le tala, auau le upu. O fea le mamao e oo i ai le upu? O fea le mamao e oo i ai le tala lenei? Amene. Amen. Ia, lea la e tapena i lenei taeao. Le iloa pe ke maua se kala i le faikokoa o lou fale, fale faigaluega. E ke usu aku ma lou ofu. Manaia o lou laei la e ke alu atu ma oe pei o lou ofu tino le ofu. Ae e alu atu ae, ae oso mai se isi i luma o le faitotoa o le tou falefaigaluega faapea, faapea mai, mai, manaia lou ofu. O lou ofu lena lea fai mai na, fai mai ia, a, fai mai ia Julio, o, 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 o ona ofu na avatu. A, ia, oka. Ia lea e te alu atu o lou lava laei, a, a lea e te agai atu o lou lava laei sa e suiina, sa e faatauina. Amen. Ae fai mai, o lou, o lou ofu lena lea fai mai. Oi, ae vaai le niniva, ae vaai le niniva. Manatua o lea ua saosaoa le avega i totonu o lau faafofoga. A, ia, amen. E i ai lava la le tagata e, e, e faalogo nei, e faatalise lana faalogo. E fai atu ituaiga tala na e ata, a, e ata mai, a, se kenge foi lea, se ua e usu mai tagata ae, a. A i ai foi la tagata e molu mai le tala, ua la e serious lona aumaiga iā oe, a, ia. Sole, matuai e le fiafia. Pe te alu atu o se mea na tupu ananafi i le galuega, ae alu atu ae momoli mai, a, E moʻi, na e le fiafia boss le faiaʻiga o le kou ʻau ananafi. Ua leaga le ʻau a tamaiti ananafi. Mafua mai iā oe na e laku kuʻu tamaiti i ʻo ae e alu fai lau loan. Ah, amen. O ia e vaai lou ita. Amen. O le tele o au talanoa i taeao, ou te talanoa faa, amen, ou te talanoa ana i le uiga faafaigaluega. E faamalosiau foi oe. Lea foi la e sauni i le taeao, e te alu atu i uta i le, a, i le maumaga tulou, po o lou, ia po o lou toaga foi. A, ia e te alu atu ae sau i le tala a le aiga na e, po o se isi te lua fetau fai mai. Fai talo le tagata i lou, i le pito la i tua, le tulimagu la i tua, i lalo o le aoa. A, fai talo le tagata i lalo o le, ia, amen. Tasi a lau faalogo, sau manua lou loto, ae vaai faataaviliga i le mea leaga o lou mafaufau tulou. E, e tiga au, tusa ua, ua e alu faasoloatoa, ua e suspicious faasoloatoa, ua e masalosalo. Leai lava se isi o le alii lea o, a, ia ta'u tago, Ioane. Leai lava se isi o le alii lea o Siogi. Leai lava se isi o le aualii ia le ua. Amen. Ae pe a nofo i lalo, fai mai Ioane, le o Iakopo, le tati tusi a Iakopo. Fai mai Iakopo, faatalise lau faalogo. Amen. Faateletelegese na e ita. Na koe fai mai, fafai le maumaga, e ita kang fai kalo le piko le. Ia na e faalogo atu ai vai mo tagata poto. E faalogo fai mai o lalo o le aoa. Tasi lava lau faalogo o le vaega lea o lou maumaga e malu ia. Lona uiga e e pei ni moli lama a e tau e toeaiina ma tama matutua o le aufai maumaga a ia kalo mimiti foi fai mai moli uila a ia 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 mea sili la e o o e le o ni kalo lelei o la e maluia le la pito o le toaga. E aumai le filemu e le Atua i lou loto. E mamao lau faafofoga, e mamao lau faalogo. Auau le upu ma le tala, aua ne i vave ona oo le ita i o tatou loto. Amen. Praise the Lord. Praise God. Fai mai Iakopo, faatalise le faalogo. Masani ai ona talanoa ai ia i si ou aiga ma aemaise foi o le aiga faiaoga. Sau le tala, mafaufau le tala, ae le i oo i luma i o. Ia e savali foi la, ia e iloa, amene, ia e iloa le taunuuga o le tala lea. A e iloa se mea e tatau ona faatonu nei, faatonu loa le tala i le taimi lenei. Aua ne i tupu ni pefea i luma. Praise God. Faatalise le faalogo. Saosaoa. Ia oo lau faalogo mamao i luma i o, pe fia selau maila le mamao o lau faalogo. Amen. I le faiga o le tala lea. Amene. A e iloa o le tala e leaga ai le aiga, a e iloa o le tala le lafo mai, a e manunu ai le ia le toau o Ufi pe manunu ai le, le nofo lelei o le, o le aiga faiaoga po o lou fale faigaluega po, po o lau fanau po vave lau faalogo. Se tala e tatau ona correct nei, faasao loa. Se tala e tatau ona faasao nei, faasao nei. I o ma ave le mea sese. O se tala e tatau ona take time. Ah, o se mea tatau, ia aua ne i e ita. Hallelujah. Praise God. Amen. Ia viia le Alii. E faatonu ua. Amen. Sau a, faatonu loa. Ae a sau foi e leai, tuu e avanoa, o le faatalisena o le faalogo. Tapena lenei taeao, e usu aku, oso mai le tala, oso mai se mea, ia, lalafo lau faalogo i le Atua. Lalafo le tatou faalogo ma latou faafofoga, ia, i le Tapaau Sili i le lagi. Amen. O ia, ma lana upu, aemaise lana upu e ese le manaia o le tatou i ai faatasi i le upu a le Alii. Ia, e matagofie lava tatou. E seki lava le mea, e leai ma se mea e faapopolea ai tatou. Amen. Fai mai la, auā, fai mai fuaiupu e 20, auā e le tupu le amiotonu mai le Atua i le ita o le tagata. Amen. E masani ou faalogo i le vaitau nei o talanoa i le amiotonu. Mai saili le amiotonu, saili le amiotonu. Le ao lea ua fai mai le tusi a the book of James. Amen. Amen. It's telling us. Amen. E le tupu. There's no righteousness. Hallelujah. In the anger of the people. If you are angry, there's no righteousness. Afai o nai te ita, e le ai la. E le tupu le amiotonu o le Atua mai le ita o le tagata. Amene. E manaia le fale faamasino. La i ai le amiotonu e oe susue ai le amiotonu. Pe e alu sao a oe ia. Alu kau atu i le mea lea, ia. Kupu le mea lea e le i, ia. E fai filemu o le Atua. A uma mai foi ki savalivali filemu mai fafo e leai se ita. Ae a e agai loa le ita fai mai ki saili le amiotonu a o lou ita, ma lou tiga, ma lou le fiafia. A. Amen. Ae a tulai loa le ita i lou loto, ia, e le tupu le amiotonu mai le Atua i le ita o le tagata. Faatalise le faalogo i lenei taeao. Faatalise le tatou faalogo ma latou faafofoga i lenei ituaso. Amen. Ia, ona e alu fiafia lava lea. E leai se ita e vave, e fai faaiuga i le matagofie o le Alii, ia ma lona, ma lona lelei. O le tala ia ia Naamanu. O le tala ia Naamanu, mai le eseesega o, o tala ia Naamanu ma le tala ia Hamanu. A, e lua. O le tala ia Naamanu, o le tala moi ia ia, ua lua tupu a, lua tusi e tupu lona mataupu e lima. O le tala moi ia ia, e alu atu Naamanu e alu atu ina ua fai mai e faamalolo le perofeta o, o Isaraelu. Ae alu atu ae tuli mai e le tamaloa o Elisa ia Kiasi, fai mai, Alu e fai ai, alu e tofu faafitu i le vai Ioritana. A, amen, tala malamalama. Kua ika a Naamanu. Kua ika a Naamanu i le, i le a foi ia. Tuai ita lava Naamanu i le faiga o le tala lea a, a Elisaia. Fai mai e alu, io e vaai le kele vave kele o le ika. A, amen. Vave lou ita, ia, ae faafetai i le Atua. So le ika lea o Naamanu po o la, ae na nofo i lalo. So, au kilo aku le tusi lea. Amen. Tusi a le lua tupu lo mataupu e lima. Fai mai, o le ika lea, fai mai le ia upu ia le fuaiupu 15, mai upu a Naamanu. E sili ea ona lelei o Apana ma Farapa, o vaitafe ia o Tamaseko, i vai uma o Isaraelu. Ou te le taele ai ea ma ou mamā ai. Ona liliu ai lea o ia, ua alu ma le ita tele. Ua ika. Amen. Faatalise le faalogo. Ai ou faiva i le aso lenei. Vaai lau tautua i le aso lenei. Faatalise le faalogo. Faateletelegese na e tautala. Faalogo i le faalogo a le poto, faalogo i le finagalo o le Atua, fai ai au faaiuga ma le telegese, aua e te televave. Mai le ika lea na ika ai Naamanu, ha, Naamanu. Ina ua fai atu Elisaia e alu e tofu faafitu i le vai o Ioritana. Ia le oia ia pana whaarapa o vai e siliga lelei aku i lo Ioritana lea. Ma le talitonuga o Ioritana e palapala. E i ai le taimi e sua palapala ai Ioritana. E mamā atu ai la vai ia o i i Tamaseko ma, amen, Suria. Ae fai mai, po o le a le ika lea lea ua savali i lana taavale, nofo faataavalevale. Ae faalatalata ae loa le fuaiupu 12, oi 13. A ua faalatalata ane ana auauna, ua fai ane ia te ia, faapea ane, na ka faapuupuu atu a, fai mai, sole, aga fai mai nei le perofeta i te alo e fai se isi mea e sili atu. Amen. Ia, soifua manuia, Tupe Matasila, ia viia le Alii. Malo le folau manuia lenei taeao. Praise the Lord. Ia. Mai ana fai mai nei, ke alu fai sisi mea ke lea. Pau le mea le fai mai ai, e te alu e tofu faafitu i le vai Ioritana. Manaia le tuualalo, manaia le tuumumusu, manaia le fautuaga. Manaia foi ia ai ai sou auvaa, ae fiafia e te mafuta i le tagata e aumai ai le fautuaga, e le tauvaleaina ai oe. Amen. E le tuumaualaloina ai au fuafuaga ma lou mafaufau. Manatua o le tau te i le tusi a Iakopo lona mataupu muamua. Ah, haleluia, 19, na e fai mai ai, faatalise le faalogo i lenei aso. Faagesegese ona tauta. Tuualalo lava ua talana le mataupu o le fuaiupu 12 le tusi a Tupu, muamua le Tupu lona mataupu e 5. Ua ita tele Naamanu. Ae tuualalo atu. Faatalise ma le faalogo a Naamanu, manaia le fautuaga a le auauna. Tietie loa. Tietie loa. Tofu loa ma fai le usitai. Amen. Faatalise le faalogo. Faatelegese na tautau. Ese la le faatalise a Naamanu. Ese mai le le faatalise a Hamani. Ua magu a loko. O le alu atu lava e le ifo Moretekai, kua i kau ma le ika. A o ni tagata foi aukafa pei o le pei o, pei o tama sao ia na fautuaina Haman, ia Naamanu. Se i fautua ane, se i musumusu ane se isi, se i talanoa ane se tasi. A, faapea, ia o le a le mea o le a e ika ai ia Moretekai? Leaga e ese foi lona ia talitonuga. Ia faatalofa atu ia i le susuga i le faafeagaiga ia Fiu, ia malo le pale mai lau susuga i le fai evangelia, viia le Alii. Ese le faatalise o le faalogo a Naamanu, ese le le faatalise o le faalogo. Amen. Ese le tuai o le faalogo ma le pick up a Hamanu. Ae leai foi ni ona tagata e taotao atu e fautuaina. Manaia foi le kulu e te i ai, ae faalogologo i atamai le kulu e tatau ona i ai. E te iloa ai ituaiga uo, e te iloa ai ituaiga friends, na e te friend, na ke, ke uo i ai, na ke faauo i ai. Amen. O le uiga o le tala e te iloa le ituaiga uo e tatau ona e faauo ai. O le, o le a foi? E ke, e ke maua le mafanafana. E le tauvaleaina ai oe. Ah, praise God. E le tauvaleaina pe tuumaualaloina ai foi oe. Ia ia latou, ia faatalofa atu. Taupaopao Vaitupu. Ia God bless, God bless. Alofa tele atu. Viia le Alii. E te iloa. Ia, o Naamanu na fautuaina. Hamanu, leaga le faalogo. E le kele vave le faalogo. Sure. Amen. Se mai mea i le gaka i le faalogo. O le mea tau le faatalise le faalogo. Fai nei le kala i luga o le telefoni pe talanoa mai nei le kala. Ua kaa mai lau talanoa po ua kaa mai lou mafaufau i o i Meleke po o Amerika. Ah, amen. O le taunuuga o le tala. Uiga o lau tala. Tasi lava lau faalogo i le tala. Fai mea taunuu ai le tala lea. Faasao loa le taimi lenei. Fai mea taunuu ai le tala lea. Ia, mai tama, se tala e lava se taimi e tatau ona e nofo ma tapenapena ma vaavaai ai le filemu o le Alii. Faatalise le faalogo, faatelegese ni tautala, aua ne i galo, e le tupu le amiotonu mai le Atua i le ita o le tagata. Aua o le taunuuga o le televave o le, o le sese o lau faalogo, o le taunuuga o le televave o lou gutu po o le vave na e tautala, ma fai se faaiuga. Fai mai, tupu ai le ita ia te oe. Ae ia loa lelei e le tatou aiga, ia ou iloa foi ma ou lagona, e le tupu le amiotonu mai le Atua i lou ita. Ia tapena fiafia i lenei taeao, tapena fiafia i lenei aso. Amen. Aua ne i e ita. Ah, amen. Ia, alofa atu ia Margaret Ailao Tui, ia faapea foi Chris Alauni, le uso ia Chris Alauni, ia le alii. Ia faapea foi Sofia Auro Leota, ia faatalofa atu i le alofa le alofa soa o le alii. Ia malo le pale manuia, malo foi. Amen. Fai au faaiuga, go slow, faifai malie. Amen. Oi, ua kele o loa Christine ia wai, ia viia le Alii. Faafetai, mafuta mai, ia Ridgeway, ia viia le Atua. O le feau nā tama lenei tuaso ma lenei taeao. Faatalise le faalogo, faatelegese ona tautala. Ia e lagona ma ia e iloa lo tatou Atua. e le tupu le amiotonu mai ia te ia i le ita. Fai au faaiuga i le ita, fai au faaiuga i le le fiafia, fai au faaiuga i le televave. Tupu lou ita, e le mai le Atua. Amen. Nofo i lalo. Manaia ia o si quotation sa maua ananafi. O le good morning, ah, good morning quotes. A ua ngolo ala ia mai lalo, ese le manaia. Fai mai, discussions are better than argument. Or discussion is better than argument. E sili atu le discussion nai lo le argument. Sometimes e fai mai isi tagata, ah, a fai nei talanoaga pe talo talanoaga a le tou aiga, ae fai mai, talo soo la ka logoaga le vevesi. E sili atu le discuss nai lo le argue. Manaia la le pito i lalo o le faitau lena. Because argument, in argument, people are fighting for their right. Tusa ua talanoa, who is right? O la ua talanoa, po ai e sao. I totonu o le mea tau o le argument po o le finauga, po o le feitanaiga, feteenaiga. Ese mai le mea tau o le discussion. In discussion, e result ai what is right. A uma nei ona tou soalaupule ma talanoa ma nonofo lelei i lalo, discuss se mataupu, maua le mea sao. Ia faia la lea ma tatou. Amen. Manaia o le faatalisi o le faalogo, faagesegese o le tautala. Ia, faagesegese foi ona ita leaga e le tupu ai le amiotonu mai le Atua i le ita o le tagata. Ia, manaia le feau o lenei taeao. Tapena fiafia, tapena saoloto, tapena olioli, ia, tapena lou tagata. La e uso atu le taeao, fetoai mai se kala la po a le la velo mai. Mamao le faalogo, faasaosao le faalogo. Ia, mai le filemu o le Alii. Amen. Taku velo mai le kala, oh, ka se kala. Faamasau le faalogo. Ia i filemu o le Alii. Aua ne i e ita. Aua ne i e le fiafia. Ia aua e le tupu le. Amen. E le tupu le amiotonu o le Atua ia i le ita o le tagata. Viia Tama i lenei taeao. Ah, ia o le upu lena a le Alii mo i tatou, tatou savalivali ai, ia ma tatou faasolosolo ai i lenei ituaso, ia i lona lelei. Manatua Hamanu, vave le ika. Tautau le laau sa ia fafau e tautau ai Moretekai. Manatua Naamanu, na i ai lona ita, ae na go slow i lona ita. Amen. Le a le uiga o le tala? Na faatalise lana faalogo. Talia le fautuaga a ana auauna. O, fai mai ua toe foi lona tino i le pepe. Amen. Talo foi ia i ai filemu o Tama i lenei taeao. Tapena mea uma, ia i le ulufale atu i galuega, ia ma tatou faaeteete. E le kupu le fale faigaluega lo peke la aku i luga o le sitepu o le pasi ae velo mai se mea e test ai lou, lau faalogo. Ia po o faatalise pe leai. E le iloa po o luga o le taavale, ia po o lau sitepu foi ia ale i fafo o le fale, po o lau sauniga e te alu i le aoga. Pe te sauni, sauni e te alu i le galuega. Viia le Alii. Faatalise le faalogo o le upu a Iakopo. Faatelegese ona ita. Amene. Faatelegese ona tautala. Telegese ona ita. Aua e le tupu ai se amiotonu mai le Atua. Toe avatu le ata, Naamanu, sa ita. Lua le tupu, mataupu e lima. Amen. Ae na faatalise lana faalogo. Na ia lagona le leo ana auauna. Hamanu, sa ita. Le i talia se fautuaga, e le i talia se leo se isi, faiaga o ia aga mea, ia, tautau i le laau, sa ia fuafua, ia e faatautau ai Moretekai. Ia viia le Alii. Amen. Ia, faamanuia mai Tama i lenei taeao. Ah, toe ta le pese lea na amata ai le polokalame i lenei taeao. Ia fai ma le tatalo e faamaea ai le upu a le Alii. E lo'u Tama e ua faafetai, ua sili lou alofa mai, ua fai ai au ma tama mai. Tafaamanu ai nei. Ua faafetai, ua faamanu. mai nei. Se finagalo ea o ai ua fai ai a matamapa e le oa ua na o oe Tafamanua i le e ua faapena ua faamanu ua fai mau so o Iesu e ola ia e faavavau Tafamanua i nei Tafamanua i nei. Faafetai lau upu tama i lenei taeao. Ua lagona foi i o matou loto, le faamaualalo. Ia, ma le migao i lau afio. Auā a le faataalise le matou faalogo, e matou te faia faaiuga e le talafeagai. Matou te faia foi faaiuga e ita ai. Ma le tupu ai se amiotonu mai ia te oe. Faafetai lenei taeao i lau upu ma lau savali. Faataalise le matou faalogo, faatelegese ona matou tautala atu. Ia aua ai ne i o matou ita aua e le tupu le amiotonu mai ia te oe i le ita o le tagata. Agalelei lou aiga, agalelei lou nuu, agalelei lou atunuu. Faapea foi le au paia ma le au kerisiano i so o se tafa. Aiga o le faatuatua, ia lagona le mafanafana i o matou loto i lau upu. I o matou tu faatasi foi ina ia siitia le malo o lau afio. Aiaina ni agaga mo lou finagalo alofa. Agalelei le ulufafo ma le ulufale o ou tagata. Tatalo faapitoa lenei taeao. Sii mai atu i luma o lau afio i ni gasegase o i maota ma laoa. Matou tutū i le faatuatua ma le talitonu ia te oe. E le o liliu le faamalologa na tafe mai i le toto o Iesu Keriso. O lea foi le suafa lo matou Atua. Ieova Rafa, oe o Iesu Keriso. Ala mai ai le faamalologa. Faamalolo i gasegase. Talo foi mo le loto mafatia ma le loto tigā, totonu o aiga. Matou valaau i lau afio. Amuia e faanoanoa ua e faamafanafanaina pei ona i ai lenei taeao. O lau lava upu o le upu e mafanafana ai o matou loto. Toafimalie ai le galuā ma le souā o lagona ma manatu o le tagata. Pai atu, pai ane, pai ifo. Valaau se manaoga i maota ma laoa, faafeiloai e lau afio. E tusa ma lou finagalo alofa. Alofagia ia le tele o le mau mea e fesouaina ai. O manaoga ia e lalafo atu o ou tagata faafeiloai o latou manaoga, o matou manaao. Faamolemole. Talo i lau fio i lau upu, uluulu matafolau i o latou finagalo ma o matou loto. Ia faamaualalo i matou ma talia au savali ma le loto faamaualalo. Pei ona i ai le tusi a Iakopo. E ui sa le i talitonu i le taimi o le misiona a Iesu Keriso, a ua tautala mai Iakopo, o le tagata ua feliuaina, o le tagata ua faamaualaloina lona loto, ua faamalosiau i ona uso lea lava e oo mai i le taimi nei. Tumau le malosiaga o lenei faamalosi. Agalelei ou tagata, agalelei mai. Manatua le Malo o Samoa, ao le Malo ma le Masiofo, Sui o le Fono, Sui Tofia po o Sui Ao, Palemia, Sui Palemia ma le Kapeneta, Palemene o Samoa, Faauluuluga o ona Matagaluega, Pisinisi ma Alamanuia, agalelei atu. Talo faapitoa mo Isaraelu, o le toala faautama o le talalelei o le auulumatua o lou nuu tofia. Faamanuia Isaraelu. Aua e te faamanuia ia i matou i lo matou. Faamanuia tatalo faamanuia mo i latou. E matou valaau foi e malupuipui ai ou ao agalelei mo ao alofa. Alofagia foi sa e tui tonu tama o lo o i ai le taua fememea'i ai lagona o le lalolagi atoa. Pai atu, pai ane, pai ifo. Lau afio. Mai lou filemu. Afai foi o le faataunuuga lo matou Atua o aso ma au Afioga Paia, o ai ea e tu ma tetee atu i lou finagalo alofa ma lou finagalo faataunuuina mo le lalolagi. Agalelei atu lau afio. Tatou ma lau afio. Sausau le ea, le sami, le laueleele, le vanimonimo o si ou atunuu Samoa. Agalelei faiva taitasi ma meaalofa ma taleni. Galueaiina i so o se tafa o Samoa e ou tagata. Aua le manuia agai i luma o lenei atunuu ma o matou aiga, nuu ma ekalesia. Agalelei faafalelemalu faafaletuluia o auauna i so o se tafa o le kelope ma so o se tafa o Samoa. Ia mana lau upu ma ia taula'i le vaai a auauna i lau afio, ae le o le malosi ma le poto o le tagata. Alofa mai. Ulufafo ma le ulufale, sausau le mana o le toto o Iesu Keriso faamolemole. Faamagalo au le tagata agasala. Faamagalo le ifoga ua matou tu atu ma le nuu e agasala uma i matou. O le viiga e foi atu ia te oe. Tumau le matou faatauvaa nei seia oo i le faavavau. Faavavau lava. Amene ma amene. Praise the Lord. Hallelujah. Ia viia le Alii. Ia, oi faatalofa atu i auauna a le Atua, le matou tama toeaina, ia susuga ia Fasio Aukuso. Ia, malo lava Pastor, malo lau susuga toeaina le faatoatoa. Ia viia le Alii, faafetai foi ia le uso ma le tatou mafutaga ia i luga mo pega toeaina. Tina ia Lemalu, ia Eni Mekuri, ia faafetai faatasi mai. Ia alafai foi i tapenaga o galuega. Ia Malia Losa, ia Entasi Kuresa, God bless, God bless. Ia alofa atu, ia matou alofa atu. Ia viia lava le Atua i lenei taeao ma lenei ituaso. Ia ona o ana faamanuiaga, ia lea ua tatou aulia mai ai. Ah, praise God. O ananafi malie, e uma au kele lau whakaalofa mai au kele i lau laua, ae vaai e whainga o au e le isi au aiga. Ah, ia, ae viia le Alii, pe le oo atu le faatalofa. Ia, leaga lea foi ua oo le taimi o le isi a tatou polokalame. Ia alofa atu lau susuga i le Faatonu, Mikaele Bretta o le Agelu Tau a le Alii, faletua ia Sara, ia ma uso foi faasoa i luga o le upega tafailagi. Agalelei le Alii. Faamanuia foi tama i le au kerisiano ma le au paia uma. Ia, viia le Atua. Faafetai tatalo mai, tatou tumau pea le faatuatuaga o le au kerisiano. Ia, o lo o soifua le Atua, ia tatou te lalafo ai faiva o lenei taeao ma lenei ituaso. Matou te alofa tele atu. God bless you. Tofa soifua. Viia le Alii.